Kardom kado ko nilila marjan kilang bang pubang pitum doan tame usu cepat heder lo lapen planning kalilang mate ke pathe binong kali ining kahang bensi ke cepat he kali mate pado de lang non ke kapre ka sai ke do ajok alive along ili to alive along choklem do nang ko mani ke career phan ko mani ke kopilo mate cepat heder lo ko son pen nei se tame ki biji phan kalilang popola so phan ke paklo ji phan ili to Swallow to panlata isi kisik sak mate kachini ne atom bang kisik sak pik anu kachini tum bang ke mi ong cholo sitame la bang so ka sik sak ke theke la pon lo ili to medicine one po medicine ke 500 ta do 1000 ta do 1500 la puson kaprek anam keso ason ta do la so medicine one po hem one pen chodet po la so medicine one pen chodet lo polo tang te ili tum phan e ok e pran phan la pen mo side effect Kanahok kopilo lase pini labang salam le thandam lona lase kado ka vetum nili channel long lapuson alam arjan kilang long cheng lang polo tangte nang litum subscribe ik tha lapen labang salam arjan kilang ninging sam polo tangte like pi ik tha lapen comment along nang litum kang hon ni pidun po busening thelo lapen kopeni nang kar jurun ji do polo tangte nang arjudun ik tame lapuson alam arjan kaselam ilitum karbiang ang bongke nilian velang pusenon amat ke nili chepudam athe ilitum hala puson sorlutum phan kisong penga chepa jogji mate ilitum phan awareness ahin nat nangi pipon puke theklong le pinang lasi nili ke claim ke damalong nang litum jong se anso se kang hon ni pidun nang litum anso se nang support dun plo tangte nili anso se nang litum phan la puson alamar jan ban berji ka ke ta la peneli kaprek se tame nang litum phan ili sorlutum alam mate sorlutum aren nili anso se than pon thuji te chini an ke thek an lake experience ke do an mate knowledge ke do an ile than ponji lasi nalitum kanghon nang pidun po an so se lapen nang support po posining thelo non ke pangcheng dam lo na elitum labang so anutin abang phi anutin akai anutin a lifestyle se kaprek komane abang phi ke asai kaprek asai do kok amat si non amat ke bilong lelang kopene hem kopene a problem kopene ason do piglo sitame by chance pen mate plan pen sitame do koklo polo tangte la so phan kepaklo ji ko son lo medicine ended ta chok ma pula so medicine ended pen mo phi Kanahok ka vede ji ma mate kopilo Kanahok do ji kopilo side effect ke na se ele to sai jok ji polo tangte medicine ta enako la so medicine enako la pena ajak tambangke kachini ne ajok lo la pusona hot medicine ended po la so medicine ended pen kopilo Kanahok ke polo tangte ken hot ke ended po de la pen ke ena hota ko mane abang phi ke joy wan pen chok det ta hai nang klo phak ta hai ko mane bang phi ke ok pen ka chema da de ason polo tangte nang klo arlo chingthang lok polo tangte ko pene chingthang lok polo tangte bleeding aret mate blood flow through aret polo te la so blood ke flow ji ke ong nai lo ani ki ding nai lo irui mati rui ni la puson an vet ji sita me la pen ake ong jong si do thu bom lang pa phik bom lang polo tangte la ta hinu piglo tong sekot mati immediately hospital dam nang doctor tum consult dam nang ji chithan pa me nang ji labang ke doctor tum biji dovai medicine nang pilote me det po labang ke choklo sita me labang so a medicine ke en pen la oso ke paklo phan medicine ke en pen side effect elit tum phan e prangalo ake henu akan hoke the nai ke mo next baby plan thuji ining ke hang por hot baby ke plan thuji po hot bang hala so hot ki concept ji phan chito rok te athe la so a medicine ki ena jok pen ilitum mo next baby planning ji po hot bang ke sik sak ke the pik athe ke hormone bang ta man ke disturb idet po ha blood lapu hala medicine ki chojok hala da ke hino dam hala da issue ke do dam sitame do kok po lapu a join ne pen po ason do olo lada mo puthot next phan ka chopa the thoji next also puthot ka chopa the thoji bu phan ke ko mane bang phia ko pai me pega bang ke thang the chopa the thu dat ta hai sitame la ka prek abang phia tom ke ka chopa the thoji bu bang ke mo phi ke chito rok po ka che lang thunang ason akisong ason akiso ka che lang thunang si ibidi jut kok je la si thek polo tangte un polo tangte laba so medicine bang en a det sigime la puili nam dam lok pujat ke hospital dam pen doctor consult dam pen doctor tum pen chinki che than pa me ka an
hala tom advice ateng pen polo tangte mo future phanta mesenji lasi labangso pini alamarjan ka selam dam lake ngaso a medicine and pen kopilo kanahok ji oke pran phamplote kanahok ke the nai labangso a side effect ke la heno mo puthot second elidum so chupa the thuji pu lasto hut ke try hot bangke hala so ining ke hanga por hot bangke chupa the thu e deji lason do pick an lason a kes do pick an ke cheng si ke dolo ama hosot ke lason lapu la ben aside o career phan lapu sai phan ka chama tha lapu la ben amar hosot bangke bi bedet lo mate hala so lason a kisu ta do kok ajat pomat hema sorpenta che don de ja je mat puse tanon ka chupa the thuji hot bangke ave dead lo pupu an ke try the concept se that tilo periods next ache klota periods do thukok ke next ta do thukok ke ti do thukok ti tia theke la hano labang sola so pills mate so medicine ke choke hormone phanta disturb pick on la si thek polo tangte mate un an ke li ke chire se ke nangji jok se mo puthot next ta bi belo po tum pulo te thanglam ve setame mo next ta nangji mo ning ke hanga por ho setame ni tum planning pa me hala so si bg po tum pulo tangte medicine ke and aid that se ke me hospital dam pen doctor ra tum pen che consult pa me che than pa me doctor to ma advice ateng pen claim dam an se ki me ji asi non ke me chot kali future ta me se nangji pulo tangte and aid that se ke me and data tum busta me check up me pam me nangji doctor tum advice ateng se claim nangji aja se tame chema thapan pam me nangji ase pini alamar jan ka salam ke litum kopi se kana hok ke doma kana hok hema mate kopi ma ponangkar jo tum phal se kiban pilo lasi kana hok ke la henlo pini than pon tak lo lasi nali tum jok se labang so alamar jan kilang ning exam pulo tangte light pi ignon la pen comment lo kopini nangkar judun ji nang than dun ji do pulo tangte ar judun tame nang than tame lasi pini alamar jan ke nilila dak an se re picture po kat to kavita do mithak me kardom